Ареспублика ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтә абыргцәа злахәыз Ахеидкыла аилатәараҿы зҵаара хаданы иалацәажәон Аԥсны аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа аҭышәныртәалара азҵаарақәа. Ицәажәоз ирҳәон ари апроблема аҭыԥ ақәҵаразы иҟоу мҩа заҵәык шакәу, уи атәыла анапхгареи аоппозициатә блок аԥхьагылаҩцәеи реицәажәара. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс амилаҭ ироуаз аимак рыӡбон аицәажәарала, ари аус аҿы ихадаз аҭыԥ ааннакылон абырг иажәа. Азакәан зегьы ҳзеиԥшзароуп. Аӡәы изыҳәан азакәан аус ауа, иалшо зегь ҟанаҵо, аӡәы изыҳәан алахҩо, аҩсра аныҟало, агәынамӡарагь ҟалоит. Ауаҩытәыҩса ихахь иааигаратә иҟоу аҵаҳәҳәара ҟанаҵозар, аҳарамра аҵамзар, аразра аҵазар, аҟәышра аҵазар, урҭ зегьы ҳхахьы иааҳгароуп, ҳгәаҿы иааҳгароуп. Аԥсны араионқәа рҟынтә абыргцәа рхеидкылақәа рхаҭарнакцәа рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭон рыхшыҩ еилаҵаны зегьы иакәу, ииашоу мҩак иазнеирц шахәҭоу, аиҿагылара алмыршакәа. Изааӡарызеи, хаз-хазы еиԥшымкәа ахәыцрақәагьы ҳамоуп. Даҽакала иуҳәозар, ҳажәлар еиҟәшаны иҟоуп ҳәа аҳәара уадаҩны иҟоуп иара. Аҳәарагьы угәамԥхаратә иҟоуп, аха иаҳҳәа иааӡа иара ус иҟоуп. Убри ҳгәы иалоуп. Агәаанагарагьы ҳамоуп. Зегьы ҳабжьы ахеибаҳаша ҭыԥк аҟны ҳааизаны, ҳажәлари ҳареи ҳаицәажәар, иара абыргцәа реинициативала. Абригьы ҳгәы иҭаны, абригьы ҳҭахуп. Абри декабр 15 азы ирҳәаз иааҭкааны изаҳамҳәои? Ҳазцәшәода, ҳазцәыԥхашьода? Мамзаргьы азҵаара. Убасҟан аиааира згода ҳаҵеицәа ҳцәеидыслар? Ҳҵеицәа ҳцәеидыслар, убасҟан аиааира згода? Убасҟан аиааира ргоит атәым милаҭ. Аԥсуаа аиааира ҳазгаӡом. Сазҵаар сҭахуп, абри шысҳәаз еиԥш аашәыкәыхшоуп. Нас ирымаҳкызеи ҳахәыҷқәа? Абас инҳампыҵаԥшша ицозар, иаармарианы. Абыргцәа ргәаанагара анырҳәа анаҩсан, ҳаизара иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Парламент аума, аԥыза-министр иоума, сара хаҭала соума, аус шәзымуит ҳәа ҳашәҳәа, иаартны иаҳашәҳәа. Уара шәышәтәхагоуп ҳажәлар. Наҟ шәнаскьарада ԥсыхәа ыҟаӡам ҳәа иҳәатәуп ҳәа шәгәы иаанагозар, иааҭкааны ишәҳәароуп. Мамзар, иҳалшоит ҳәа шәбозар, уара ҳажәлар шәнарылагылан, са исҭахым, са схы рҽхәо, шәсыдгыл, шәсыцныҟәа ҳәа аҳәара. Сыжәлар салырхит ианаамҭаз сазыҳәан. Аха џьоукы даҽакала ихәыцуагь ыҟоуп. Урҭ иашазар? Аха уара шәааи ҳаизҵаап, гәаартыла ҳаицәажәап, еибаҳҳәап. Аԥсны абыргцәа реизараҿы излацәажәоз азҵаарақәа рзы ақәҵара рыдрымкылаӡеит, ирыӡбеит ари азҵаара еиҭазыхынҳәырц. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.